Chinthong Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhijan Mate RMSA West Karbi Anglong Socheng constituency ke parlo ward number pli Tirkim along Kikim Ponbom RMSA Model School ahem along principal in charge Nayan Pathak lapen convener Longki Rongpiatum Adim along an kahumri dam Tirkim Adarsa Vidyalaya School along principal in charge Nayan Pathak West Karbi Anglong ke parlo along an kahumri dam Hamren arong supipen kilometer troksi bakahelo Hamren ward number pli ke parlo RMSA Tirkim Model School along principal in charge Nayan Pathak pen school building ko ansi kitang mapu kelangchari padodam Bangso school prabjin pen kangpu da prangja phansi kaddo kawe chokamara tuma phan anta appointment pipon thailo non school thandang atuma phan ing hongkong acholo puta SMC convener Longki Rongpi pen pachini pon La bangso bangke admission la process pe ni bangani tum claim pon lo la pen ke non la staff for grade la pen bank LDA la high hu sistem ni tum le appointment pitang do la si ni tum la bangso school la bang anso se kang pu paprap je phan bang ni tum la bangso bangke government pe sita claim bom lo aso put hak si ni tum pini la dak school la hem nang kelang lo la pen non na bang bangke je Karjurong ateng bang ke teacher appointment han sita me bang process sita group ni sita claim lo so claim date pen mundak nang dai loklo te government atum jitia ni tum phan bang instruction nang pi khuli nang po plon te la so ka khuli ji phan si ni tum la so preparedness phan bang si ni tum non bang ke la dak nang ka kahumri Halapu Model School ahem kikim ke rang ke tang terek bena jok school kang puji aphan thedung akisung kachetong aputha contractor aphan kapasalam ponja aphan stami than pon bang ke ni tum sitame non theglong lo ase ni tum sitame authority phan pachini po je lapang so bang ke school kang pu aprang bang ke minimum jitu kinang ji hormu facility mokha hormu bang kinang ji phan bang ni tum sitame council authority phan ni tum jonai po non mat ar pu ke deng the principal in charge hai komala principal in charge bang ke Sri Nayan Pathak sir alangli hendo alang si principal in charge bang ke deng Hamren Pendanialing hi Karbi Anglong live